Te juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Se ganno review gorongotte, se ganno nangan olode Icche Bari Gom Lager. Te moro icche bari gom lager ei review an gotte siye. Edison Chakma Singer se YouTube channel-ot ei ganno release oye. Te ganno giyonne olode dangu nije Edison Chakma aro ta loge dangubi Nomita Chakma. Te music de olode dangu PJ Chakma, aro se audio recording olode gocche de olode dangu Tatsam Chakma, thik age? Tar poredi aro cameraman olode dangu Kero Chakma. Te ganno lyrics an likke de olode dangu Ananto Sen Chakma, tare mui first time degongor iniju, tas mo sera nai, aro dangu Tatsam Chakma tare gom photo mui lagi dongor, first time tarare degilung mui, te bari gom lagilo. Tar poredi acting gocchonde olode dangu Edison Chakma, te nije, tar poredi ta loge dangubi Tina Chakma. Te Tina Chakmare mui hobor pangana mote ibe olode tar second gan, first gan olode Elena Production-ot To Nange se ganno te mane gocche. Se video bo link an mui di dim, tumi jani by chance no so de oi. Te ganno do bari gom lakke, like other songs ei ganno sangani guri dole. Hintu ei ganno judo ganottun ekkana unique age, ekkana judo, ekka different age. Karon ei ganno mui digulunge ama Chakma ganottun sobse lamba gan parapang ibe. At least 6 minutes 23 seconds sikke parapang puro mane lamba gano. Ene do aro tara se credential ene dinei de 7 minute sikke oye. Tobu seni agar bad, mane bad dile mane tobu 6 minute, mane at least 6 minute ei ganno, thik age? Lamba age sangadik. Te aro ekkan jinis mor sangadik gom lakke de, siyan olode ama Chakma culture-ot balokkani degon ei ganno. Tumi dole gurinei seyo. Ek nombor do Chakma gorani degon, jene typical amar bacchoi mane gor banan adamot se goran degon. Di nombor ekkan sinot dangubi dingi dube do siyan degon. Ami Chakma ami Biju ele mane hi hoide bad noileo sol dubi, pide dubi, esi guri dingiyan degon. Tin nombor dangubi mane ben bunode se dega jai. Ekkan sinotte mane tara gorot udine oi se tara manuchun agon, tara mane hi horon, mejang ba haja se un bunodon, se bunode se dega jai. Tar poredi mile pore mane dangu romance gotte se ta dular, dulono dulai, te siyan ami sinotto duli, te siyano dega jai. Te sikke gurinei bari gom lage ama Chakma culture mane dega jai. Ingrejidi hon Romeo Juliet, Hindidi hon Heer Ranjha, ama Chakma bhashat hoide ami Radha Mondon Pudi. Te sikke gurinei mui lyrics anot mane sunyong, tumiyo mane suni peba gurinei Radha Mondon Pudi tarar lyrics anot ullekh age. Se dhoronor gurinei mane tara ganno to mane hoi hi goron. Te siyan mane gom lage, thik age? Tar poredi ganno ekkana slow type, ekka aste aste gurinei ganno romantic ganno ekka slow type. Te moddhe moddhe tara ekka dance-o gocchon. Te most importantly, dangu Edison Chakma, te nije singer, tuning-o te dega jai de, plus te nije acting gocche. Aro tare mane ekdom handsome manuj, handsome age mane, thik age? Te aro dole guri don je ekdom huji boy sanyor mane te acting gocche. Te siyano bari gom lage. Ganno starting-ottun duri dega jai de dangubi morottore mane loi beradi, gore gore loi beradi. Esse loi beradi siyot ekkan sinot mui dekkong ekko pijedi hugur soyo mane adi jar mane, se hugur soyo mane ekdom puro look gore mane, thik age? Te mui to siyani siyong mane bari gom lage. Mor ekko sinot hugur so halode, mui ariyong mane. Mo loge video jai jai sekke adamot mane, hiju function ole mane video show dega jai de adamot mane, hiju bile mela olo, iye olo video show de. E siyan dega jai de siyan, mo loge loge hokke se hugur so bujiye, sangen re mane, aji jiye oi. Ei je ekkore mor mane, mo pranan sut guri utte, hugur so degine ene mane, ekdom look gore para, thik age? Te siyan mor bari gom lage. Te overall ei video bo sangadik guri entertaining, ekkana lamba age, hintu entertaining bari gom lage. Tumi jani by chance no so de oi, se pariba oi. Tomare ei video bo description-ot se video bo link an mui di dongor, jaba jaba jani se sogoi. Aro tumi siyot support goccho ganno, as well as mane se channel subscribe guri thakko, karon siyot aro moddhe moddhe gan gan eye jetan. Te bhei bon lok, icche mo review an iddur, jani gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Ar tomare hujuli gurim, judi tumi first time eccho de channel ot sale doye gurinei ekkana channel ot subscribe guri diba. Lak pebong next video ot, sekkano pojjonto gome thakko, bye bye, take care.